intend to spend 15 days in Australia. Yeah. Okay. Before we move on, how many academics do you want to come to Thailand? Because that will determine the course as well. Like if it is 4 academics, then the course blows out. But if it is 2, then it minimizes the cost because the way one has calculated according to the level of... I think no more than 2. Yes, no more than 2. Yeah. Because otherwise the expense is going to be very expensive. Yeah. See, we are going to use the education for fund for persons with disabilities. Okay. And we have to defend it. Okay. Yeah. Yeah, right. I want to draw somebody from, we have an international expert forum on inclusive education. Okay. So wanted to draw one professor, good professor from the team. Okay. To come along. Okay, and we expect you to. Yeah, I'll be here. Okay, so 2. Yes, 2 people. Okay. And then I would like them to spend 15 working days in Australia. Okay. Yeah. About maybe 5 days in academic, like lectures, whatever. Okay. Workshops, seminars, and seminar, workshops, whatever. Hands-on activities. Right. But 10 days they should have hands-on experience. Okay. Visiting, not just visiting, but maybe spend time, like stay put. Okay, then that will call it internship. Okay, internship. Internship. You can say that. Internship. Okay. Because if it is just, we call it visit, that is not good. Because visit is just paying visit to the school, just having a look at internship. Then they will be immersed into the program. Right. Okay. And you can work that out when they go or while they are attending the course in Thailand, so that you can maybe well prepare before they go. So you have exactly this one person will go here and this one person will go there. And I think they should be responsible for their own transportation. All right? Okay. If they have like maybe buses, they can take buses. There are trains. I will show them the various schools. And they should I be. think we will distribute them so that at a certain point, and then they can just go. Absolutely. Okay. And then they will have a meeting point where they can meet and debrief every day. They have a meeting point where they close. They come to a central location. So everybody bring I think that is a very good idea. That you take them, and then they go, and then they come back and meet with you each day. And then sort of like have a seminar. Absolutely. I think that would be wonderful. Because if we can deliver an introductory workshop just to immerse them into the program, and then we will, I'll give them the tools of what to observe and how to observe and how to document observation and how to analyze their observation to make informed decisions. And then when it comes, and then we can workshop on what they have observed. So it is not just observing, but putting the observation into practice. Okay. And also sometimes they should have their hands on. Not just observation. I think it would be good. Like they might want to work with one of the teachers, or they might want to work with the principal. Absolutely. Whatever the case. So the way to do this effectively is not to put too many in one school. So I'll be maybe identifying, like if there are let's say if there are 30 at a time who comes in, then what? How many would you be comfortable at a time? Okay. Because we can split them up. Okay, I think there are many very good schools. The only issue would be some would have to travel further than others. Right. Well, that doesn't matter. That doesn't matter. So those who will travel further, they may their cost
their personal cost will be more than those who will be close to their okay, fine, yes, fine. so Maybe you can estimate it for Yes, us yeah. so that we provide Yeah. for those who will have to travel further. further. Yeah, yeah. เราจะอาจจะต้องจับค่าเดินทางให้กับผอที่จะต้องไปไกลกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยคือจ่ายตามจ่ายจริงว่างั้นน่ะเดี๋ยวค่อยมาคิดกัน So I think for collaboration's sake, I would prefer to place 2 in 1 school. 2 in 1 school. Yes, so that they are working So how together. many schools you have? There are more than 60 schools. 60. Yeah. 60. 60. Wow. Okay. All right. So we'll have to spread them. Okay. Yeah. Spread them. Yeah. I think 2 at a school would be nice. Yeah. So that they have friends. Yes. And they can talk and maybe they don't understand. Yeah. They can, ไปคนเดียวต่างแดน And that will work best also for the school principal because it will not be overwhelming. And if they will have to do hands-on activity, participate in the teaching programs and things like that, then the teachers can have time for them to actually work with them. But if it is like 5 or 6 people, that is too much for a school to bear. Yeah. and then after 50, I'm ท่าน sorry. หนูขออนุญาตสมมติว่าถ้าเราแบ่งเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยค่ะมันจะประสบปัญหาเรื่องผู้แปลที่เราจะทำความเข้าใจในโรงเรียนไหมคะ เขาต้องให้ไปโรงเรียนละ2 เอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องจับยังไงคนหนึ่งรู้เรื่องภาษาอังกฤษมากกว่าอีกคน คือต้องเฉลี่ยจับคู่ we might have to pair up one จะจับคู่ก็ยังลำบาก ไม่ได้ลำบากค่ะ The language factor, Yeah. if we want to distribute them to various schools so that they can have very in-depth learning experience, if they don't speak English, then and if we want translators, that will be too much of a cost ใช่ for them. So we have to think strategically about how to pay them, or maybe if it is 5 in the school, and then we or 4, if there is one person who speaks สัก 4 คนได้ ตอนนั้น English. เขาแบ่งกลุ่มให้ผมนี่กลุ่มละ5 คน 4 คน 5 คนได้ไหมคะค่ะประมาณ แล้วก็ would you do you think that school would be okay with 4 people Yeah, because they will not be in the same classrooms. อ่า They will be distributed into various classrooms. So maybe see these people Yeah. have had lots of experience yes, it's just that they cannot communicate very well yes, they might be able to understand what's going on in the classroom or what's going on in the school yeah, but when it comes to speaking and communicating it's going to be difficult yeah. I think between 4 and 5 will work in a school. Okay. Yeah, Alright. between 4 and 5 because our own students from the university who goes on placement, we distribute Okay. them like that into schools, and okay. sometimes they do like 20 days of practical experience. So the schools are able to accommodate them. The only thing that we do is teachers who supervise them, because we assign them to a supervising teacher. Those teachers are paid a token of money for the time they spend on them. So that is what we have to consider. I have to look at how much the university pays the supervising teachers officially, and then it's not a big amount. Okay, fine, So fine. then you can pay the same to the schools. That one doesn't go to Monash, but it can to the school it goes I to the school. understand มันต้องจ่ายเงินเวลาเราส่งคนไปฝึกงานเนี่ยโรงเรียนเขาคิดสตังค์alright okay so 15 days working days Yeah. in internship I mean 5 days of academic work Work. and then 10 days of internship Yeah. okay and then they'll come back and maybe work for a month 2 months we haven't decided yet but if they can work like for maybe 3 months
and then we would like to have a seminar for 2 days. Okay. And you and another professor can come back. Okay. Yeah, That's- can that's come fine. back. Okay. All That's right? fine. Yep. Okay, and it would be the same thing. Okay. Your Another- accommodation, your food, and your within country traveling Yeah. will be responsible. Okay. Okay, Okay. all right. So แล้วที่จะมาสอนในเมืองไทย5 วันเนี่ยเราทำ2 ครั้งใช่ไหม ครั้งเดียว ครั้งเดียวเลยนะ ใช่ค่ะ ทุกคนมาฟังหมด ใช่ ก็ คือ ดี อย่างนี้ เหมือน ครั กับ น คือในเมืองไทยเนี่ยไม่มีปัญหาเรามาครั้งเดียวได้ อ่า แต่พอไปต่างประเทศเนี่ย ค่ะ น่าจะ น่าจะย่อยนะที่ว่าย่อย ย่อย ๆแต่ให้ไปเร็วๆอ่ะติดกันเลยพอไปปั๊บกลับมาปั๊บไปอีกไปกันอย่างเงี้ย ทีนี้ เพราะไม่อยากรอนานไง ค่ะดรโจเซฟก็ให้ข้อคิดเรื่องของเทอมในประเทศเขา อืม แล้วก็เรื่องระยะเวลาที่โรงเรียนจะให้โอกาสเราไปฝึกงานน้องค่ะ so you know how many of us all together ที่เหลือกี่คนอ๋อเราจะให้ไปหมดเลยใช่ไหมพวกแดงไปกลับไป ใช่ค่ะคือเรากำลังมองว่าอย่างนี้ก็คือให้เขาสมัครใจด้วย อ่า ให้เขาสมัครใจด้วยให้เขาลงชื่อ เหมือนประมาณว่าให้เขาเลือกในสิ่งที่ก็เนี่ยค่ะต้องผอหรืออาจจะต้องหารือผอสำนักต่อเมื่อเราเขียนโครงการเสร็จแล้ว อาจจะต้องให้เขาเลือกที่จะไปเรียน แล้วก็ต้องทำเหมือนทำหนังสือ MOU กับสำนักว่าเมื่อไปกลับมาคุณจะต้องมาทำงานด้วย คือไอ้ MOU อย่าเพิ่ง ค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าคนจะไปกี่คน ค่ะค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะทำโครงการเข้าไปขอ ค่ะ โดยการเขียนรายละเอียดอย่างเงี้ย ค่ะ ขอเงินมาก่อนแล้วพอกรรมการเขาให้เงินมา เราก็ค่อยไปทำ MOU อะไรเรื่องของเรา ค่ะ เอาโครงการให้ผ่านก่อน ได้ค่ะ แต่ว่าให้มันมีเนื้อหาสาระแบบนี้ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเราก็อาจจะเอาเรื่องผอทุกคนเลยใส่เข้าไปก่อน เอาใส่ไปทุกคนก่อนดีไหมคะ โครงการนี้เอาไปทุกคน ใส่ไปทุกคนก่อนได้ แล้ว ค่ะ ที่เหลือค่อยว่ากัน ได้ค่ะ งั้นใส่ เพ ไป ราะฉะนั้ ทุ น กคน พวก ก่อน ที่ไปแล้วก็ไปอีกใช่ไหม ค่ะใช่ค่ะค่ะ โอเคเพราะฉะนั้นคนที่จะเกษียณน่ะควรจะไปก่อนถูกไหม ใส่ไปทุกคนก่อนนะคะท่าน คนที่จะเกษียณที่จะไป ค่ะ เกษียณมีไหมปีนี้กันยา ไม่มี ไม่มี ค่ะ ดีมาก เราจะได้ไม่ต้อง ปี ไป หน้าค่ะ เราไม่เป็นไรปีหน้า เราจะได้ไม่ต้องไป ค่ะ อะไรอะให้เหตุผลเยอะ ค่ะ แยะ ได้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวอะไรจะเกษียณแล้ว ค่ะ กันยานี่ยังจะไปอีก ค่ะได้ค่ะ เหนื่อย ค่ะ อ่ะโอเค and then the 2 days we'll have a seminar so Okay. from whatever they have learned Yeah. and they maybe put into practice Yeah. and then they come back And share. and share Okay. so it's mostly would be them Them. who will be present and then talk and explain แต่ละคนก็จะมาอธิบายทำ presentation ของตัวเอง ค่ะ ค่ะเพิ่มอะไรก็เอามาให้เพียบ And then they also have to show how they're going to make that sustainable in their own. Well, you various- you can guide them, Yeah. okay, Yeah. and give them list Yeah. of guidance, Yeah. and then they can come and they will work through that those lists, Yeah. and then come and talk. Okay. All right. And one other thing is the translation of training materials for them, because when we prepare all the materials, and it will be maybe in a booklet form, because we want all the material to be in a book, and then Now, I would like you to have both in English and Yes. in Thai, yes, okay? yeah, So maybe Sunanta will have to do the translation. yeah. Yeah. No, if you no, want the to, verbal would be when it they will go. be when they go, Yeah. and then the But actual hard materials Yeah. like You this don't one. have to do it in book. You can do it on disc. You know, they can each have. He has both everything. Each Oh. of it he has CD and then book. Okay. So Okay. if you would like the materials to be translated Yes. into Thai. hard copy for them, or if you would like the materials to be read and take record. I don't know which one you would prefer. For example, I think maybe in written form. Yes. I don't think that listening would do. okay. ฟังไม่ค่อยออก อ่านก็ไม่รู้เรื่องอีก Okay. So you have to start when Yeah. and start as soon as possible. As possible. Yeah. Because Yeah. I have to do it before
ค่ะ ใช่ before professor we come come here yes yeah before professor งั้นเดี๋ยวเราจะไปทำตัวโครงการนี้ก่อน แล้วก็ใส่จำนวนคนเต็มไปก่อน แล้วก็ตารางตามนี้ and then when you go back as soon as you go back ทั้งหมดเรากี่คนเมื่อกี้เรายังไม่ได้บอกเขาว่าจะไปกี่ชุด 77 9 ชุดค่ะท่านคะ9 ชุด so we have 77 people altogether okay maybe some wouldn't want to go but that's fine let's talk about 77 and then when 77 it would be what 8 how many at a time ค่ะบางกลุ่มก็8คนบางกลุ่มก็9คนหมายความว่าไงหมายถึงว่า77คนนะคะท่านคะแบ่งเป็น9กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็บางกลุ่มก็8คนบางกลุ่มก็9คนค่ะโอเค9 กลุ่มใช่ไหม ค่ะใช่ค่ะ9 กลุ่มมันจะมีอยู่4 กลุ่มที่เนี่ยนะคะดูนิดนึง 20 Yeah, at a time they said that they would like to have them in nine groups. in 9 groups yeah So it would be like 8 people in 4 groups and 9 people in 5 groups. okay Okay, so that sounds good. That's good That sounds good. then we also need to take into account the school terms Yeah. because we Yeah. have 4 terms Mm-hmm. so the holiday so I will send you the Victorian holiday period Mm-hmm. so that they Good don't- time, the best time to go. Yes, the best time to go so that if they come during the school holiday, they will not see anybody in the schools. So Right. I'll give you Right. this. So if it's 9 groups, then they can do or maybe 2 groups at a time. ไปสองกลุ่มที I ละสองกลุ่ม propose 2 groups at a Two- time. two groups. Yes, 2 Okay, groups at a 2 time. groups at a time. Okay. So that means we will finish in about 4 times. Yeah. Okay. Yeah, 4 times. Then 4 we can times finish. they finish. ท่านค่ะหนูขออนุญา สี่ ต ครั้ง นิดนึงค่ะว่าในจำนวนคนที่ไปเนี่ยเราเฉพาะผอศูนย์เท่านั้นใช่ไหมคะ ใช่ เราจะไม่มีผู้ประสานงานไม่มีอะไรไม่มีใช่ไหมคะคือ ไม่ได้ คือหนูต้องถามผอสำนักว่าคนในสำนักนี่เราจะยังไม่ใช่ไหมคะถ้าระบุก็คือต้องระบุไปเลยเฉพาะผอศูนย์เท่านั้น ใช่เพราะนี่เป็นเทรนนิ่ง เอาอย่างนั้นก่อนดีไหม นี่ คะ เป็นเทรนนิ่ง เพื่ นี่ อ ไม่ใช่ เพื่อปฏิบัติลงมือปฏิบัติ ใช่ ก็อย่าง เพราะนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ ค่ะ ผู้บริหาร เฉพาะนะคะงั้นหนูเขียนได้ค่ะ เอาเฉพาะผู้บ ค่ะ ริหาร ได้ค่ะค่ะ แล้วในแต่ละกลุ่มที่ไปเนี่ยก็ต้องมีคนหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษพอได้ ค่ะ คือต้องกระจายอะ ค่ะค่ะ แล้วให้สามารถจะสื่อสารแต่ทีนี้น้องเขาก็อยู่ ค่ะ ก็ครูก็ไม่ห่วงมากไอ้เรื่องสื่อสาร ค่ะ แต่ ค่ะ น้องสุนันทาเขาอยู่ กลัวตอนที่ออกไปแยกกลุ่มออกไปดูงานแต่ตรงนั้นดูงานมันก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ในเรื่องของงานวิชาการที่ไปเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า แต่ถ้าเราไปกลุ่มครั้งละ2 กลุ่มก็คือประมาณ16 16 17 คน 17 คืน ค่ะ คนก็ยังโอเค ค่ะ นะ ค่ะ ใช่ไหม อาจารย์บอกว่า 20 ก็ได้ไหมคะ ใช่ คือบางทีถ้าเราไปย่อยมากมันก็เสียค่าใช้จ่ายสูง สูง มาก มาก เช่นค่ารถค่าไปดูงานค่าอะไรนี่ ได้ ถ้างั้นเนี่ยสมมุติว่าเราไป20 คนก็3 กลุ่มเอง ก็ได้นะคะถ้าเกิดว่า 20เนาะ4 กลุ่มอยู่ดีอ่ะ 4 กลุ่ม กลุ่มละ5 คน Yes. Yeah, 20 is okay. 20. If we have 20, then we need like five schools, and that will be โอ fine. เค Yes. โอเค ครั้งละ 20 คน ได้ค่ะ ซึ่งก็ดูแลกัน ดูแลกัน ค่อย ได้ จะชั่วหน่อย ค่ะ พี่ว่านะประหยัดเวลาจะกินอาหาร So schools that are คือเราควร close จะกิน by. อาหารด้วยกันทำอาหารกินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ประหยัดไปเยอะนะ20 คนอ่ะโอเค ถ้างั้นก็20 so we could go 3 times Yeah. 3 times ครั้งละ20 คน ทั้งหมด 77 คน ก็ 77 ให้ได้3 ครั้ง 3 ครั้ง 3 ครั้งจบ โอเคค่ะ ก็เป็น20ก็40แล้วก็อาจจะเป็น20แล้วก็23ไม่ใช่22แล้วก็23แล้วก็22ก็22 คนก็2 กลุ่มแล้วก็23 คนก็กลุ่มนึง ได้ค่ะ มี ค่ะ 77ถูกไหม ได้ค่ะ โอเค so we will have 22 Yeah. group of 22 2 groups Okay. and then group of 23 1 group One group. Okay. all right Yeah. okay Yeah. and then so when we have your schedule Yeah.
for the terms, Yes. then we can just sort of Sort like it, yeah. sort it out. When this group will, Yeah. yeah. We'll go and then come back, and Okay. then go and then come back. All right. All right? That's Okay, great. great. So what you would bring back to talk to your manager Yeah. about the expense Yeah. is This. whatever Yeah. we are talking about. All right. แล้วก็เราได้คุยกันเป็นเบื้องต้นไปบ้างแล้ว Okay, นะคะ now they feel that at the very beginning when we talk about the cost Yeah. and it goes very high, Yeah. so we would like to bring it down. Yes. And maybe the way to bring it down is that they can cook themselves. Yes. Okay, they take turn cooks, 22 people, they can have dinner together, Yeah. they can buy grocery, They, whatever. they can even take a group if the school is in one location, and if they take one taxi, Mm. like 4 people in a taxi, then it is even better than taking public transport right. and paying separate. So Right, you will show right. them how Uh-huh. to do that. But yes. it's only 4 people though. Yeah. Okay, Yes. fine. Yeah. Okay, Yeah. that would be Yes, to cut Best down way, the cost for them right. to reduce the cost. because it might cost them more to go But- by train. Train and each individually. individually. เพราะว่านั่งรถไฟอาจจะแพงกว่า ค่ะที่ ที นั่ ละ ง ค แท็ น กซี่ ทีละ ไป คน ค่ะ อาจจะนั่งแท็กซี่คัน 4 นั่ง คน ได้ 5 คน 4 คน ค่ะ อืม ค่ะ ก็ maybe with Sunanta's help Yeah. they can learn how to cut all the costs. Absolutely. Okay. Yeah. Concerning food Food. and concerning transportation, Yeah. but I would like you to sort of like help them Yeah. to get to do things on the weekends Okay. because they will be there like about at least 2 weekends. Yeah. They should be able to enjoy themselves. No problem. And we maybe, have to you know, take it. We have to yeah, take them yeah. out to locations of interest. Mhm. Yeah. Yeah, Yeah. yeah. แล้วก็ช่วงนี้น้องสุนันทาจะอยู่ถึงเดือนมกราค่ะช่วงนี้จะอยู่นานแต่ดรโจเซฟจะกลับก่อน Okay. แล้วก็เมื่อวานดรดารณีโทรมาหาหนูบอกว่าแดงพี่ไม่รู้ว่าดรเบญจากับดรโจเซฟเนี่ยเคยมีโอกาสได้พบปะกันแล้วหนูก็เลยเล่าให้อาจารย์ดารณีฟังอาจารย์ดารณีก็รู้สึกดีใจถ้าสมมติว่าเวลาที่เราเชิญเขามาเป็นวิซิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะใช้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมาจอยกันในบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ก็ดีใจที่เห็นสำนักเรามีโครงการที่จะพัฒนาคนในรูปแบบนี้อะไรอย่าง พี่ เงี้ย อยากจะช่วยเขามหาลัยด้วย ค่ะใช่ พี่ ค่ะ จะไปเอาเงินมา ค่ะ มหาลัยก็ไม่ใช่ดีกว่าเราสักที Okay, sounds great. Sounds great. อืม No, at this time everything seems to be very clear. Mhm. So for me, what I was trying to do is to minimize the cost because we need to support this country to move forward. Mhm. And the way to move forward is to minimize the cost so that Yes, people can yes. participate in this, That's right. in this That's program. right. Because we still have a lot more to do. Absolutely. Yeah, yeah. We have a lot more to do. And giftedness and talentedness. Yeah. Yeah. Because I'm not quite sure they all from special อ๋อ education ท่าน center. ท่านค่ะพอดีดรโจเซฟเพียงแต่เล่าให้พวกเราฟังถึงว่าเด็กที่ไม่สามารถมองเห็นได้ก็จะคือมีเด็กกลุ่มนี้ด้วยแต่เราไม่ได้ดูอะค่ะ อ๋อ แต่หมายถึงว่าเราเขียนให้ได้ดูว่ามันยังมีเด็ก โอเค เด็กกลุ่มนี้แต่ไม่ใช่เด็กที่เราจะดูท่านก็เลยเขียนให้ดูว่า โอเค มีเด็กกลุ่มนี้ที่ยังอยู่ในสังคม แต่ถ้าบอก ค่ะ ว่าเหมือนว่า gifted and intelligence ก็คือสำคัญนะ สำคัญไม่ได้บอกว่าไม่ได้สำคัญ because No. I was No. explaining to them that It's that is invisible. is invisible. Yeah. And there are many children who are exhibiting behavior problems Yeah, right, as a right. result of it. Of Their not needs are not being being met. met. And, Yeah, so they should understand. have some ideas Understand. about. But let me share with you Yes. their main responsibility. Yes. Special Education Center has certain responsibilities. Yeah. Number one responsibility is early intervention. Election. Okay. Okay? Yeah. So they do need to work with parents, Yeah. families, and then children. Mm. All right? Yeah. So that is very important. Okay. The second one is that they need to support inclusive education, Okay. okay, within their own province. Good. So that's the second one.
that is very important for them. And then, and the rest of them is kind of like together, comes ใช่ไหมที่เราบอกอะหน้าที่หลักของ ห ศู น้าน ที่ ย์ หลัก อันที่หนึ่ง early Early intervention intervention อันที่สองคือสนับสนุน เรื่องเรียนร่วม inclusive ค่ะ education ค่ะเรื่องเรียนรวมค่ะใช่ค่ะ แล้วอะไรอีกที่หนูคิดว่า หน้าที่ถัดจากนั้น หน้าที่หลักๆของเราที่ถัดจากนั้นแต่ว่าในเรื่องของการส่งต่อณเวลานี้ transition ก็มีความสำคัญ So what they do is that just because see they would take care of children not just from birth but children or students can come at any age to their center. All right, so they do need to not really transition, but like connecting students with other agencies. Okay. So they inter-agency collaboration. Yes. ก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับหน่วยงานอื่ ค่ะ น ใช่ค่ะท่านค่ะ ๆไม่ใช่แต่เรื่อง transition อย่างเดียว ค่ะ นะคะ because transition from early intervention to maybe school with basic education or kindergarten level, early childhood education, that's part of it. Okay. But I think that they do really need to work on that. And then, like you said, interagency collaboration is very important. Absolutely. Because some of them are quite old, and they need to send them out for maybe vocational training, whatever, and then they have to work with communities to get them started, and so I think basically occupational therapy and all that. Within that center, that's how we would like to see it in the future. That they should be able to work with different allied institutions. That's right. That's right. ท่านคะจำเป็นไหมคะว่าที่เรื่องของ AT เราจะแยกเป็นเฉพาะหรือว่าดูในเนื้องานไปเลยเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันต้องสอดแทรกอยู่ในทุกเรื่องเลย ค่ะถ้าอย่างนั้นเรื่องเหล่านี้ให้เป็นอยู่ในทุกๆเรื่อง คือ like I would like them to be exposed to things that are now in practice. For example, assistive technology. So the best practices in each area that would help them. Or with the communication, like a lot of our directors do not have the knowledge of how to deal with a child with speech problems. And so if they can understand like the communication books and all that, they have the chance to work with or be exposed to a speech therapist or physical therapist or occupational therapist or whatever that you have within your system, then it would be good for them. Good. Yeah. This make it clearer because I think these are the strengths of Australia because one of the strongest things that facilitates inclusive education, which is best practices, family teacher collaborations, and family director collaborations. If families are not brought into the picture, all that you do will fail. And then also many of the issues and challenges children with disability face in life are interconnected. Some are connected to health, some are connected to psychiatric conditions and how to actually work with these allied professionals. It would be nice for them to be exposed to your whole system. Because even though in Thailand, we don't have all those professional people to work with directors or teachers in schools or in special education centers. But at least, if they know that that is the best practice, then when they come back and they can think about that, and when they recruit their own team, they would think about that. And maybe if they have a slot, they might want a physical therapist just because they have
more numbers of students with physical disabilities, for example. Yeah. So it get them to think about it, and then maybe try to get them to work in a more efficient and cohesive. way. Yeah. Yes, Yeah. Otherwise, you'll be working in silos, and silo working doesn't really work very well. Yeah. It's beautiful. Yeah. นะ ได้ค่ะ ที่ว่านะคือให้รู้ว่าเขาทำงานทั้งทีมมีใครบ้างอาจจะทำงานวันหนึ่งอาจจะไปเจอนักกายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดหรือว่านักสปีชเขาทำอะไรวันหนึ่งเขาทำอะไรกับเด็กเช่น communication book ที่เราไปเห็นน่ะเขาทำยังไงแล้วเด็กคนนี้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาเริ่มยังไงอย่างเงี้ยผอ.ก็จะไม่ต้องลงมือถึงกับลงดีเทลแต่อย่างน้อยที่สุดรู้ว่าถ้าเด็กมีนิดสิ่งนี้เนี่ยผอ.จะสนองตอบยังไงอย่างเงี้ยมันทำให้เรากลับได้คิดไงพอเรากลับมาปั๊บเนี่ยเวลาเราจะเอาคนมาทำงานเราก็จะมองว่าเฮ้ยคนนี้เชี่ยวชาญตรงนี้คนนี้มีความพิเศษตรงนี้เราก็จะได้จัดทีมของเรามาแล้วมาทำงานอยู่ที่ศูนย์เราได้อย่างดีเราก็ไม่มุ่งเน้นแต่ว่าเป็นนักการศึกษาพิเศษจริงแต่บางคนเขาเก่งเรื่องนี้ลึกลงไปอีกหน่อยเช่นคนที่เรียนมาทางการสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเขาอาจจะเก่งเรื่อง communication ก็ได้แล้วก็มี potential ที่เราจะฝึกเขาต่อได้เราก็ต้องเลือกหลากหลายไม่ใช่เลือกแต่เฉพาะอย่างเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยงานของเราเนี่ยดีขึ้นให้บริการที่ครอบคลุมขึ้น Okay, I think that's basic. Yeah, absolutely. I don't mind them, But this will be all these are embedded within this Yes. big Right. ideas. Okay. Yes. For example, if they have to work with babies, they have to do assessment. Absolutely. Okay? They have to, if they want to work with 14 years old, You have to do assessment. they That's still right. have to do assessment. And the assessment Okay. vary with babies Yeah. from Yeah. adults. So all these issues Yeah. can be Cooperate embedded. with it. Yeah. You can talk about assistive technology. You can talk about, childhood Good depression and all you those can kind talk of things. behavior management. Yeah. And this. All this you can do. Yeah. ก็เป็นเรื่องใหญ่ๆที่เราคุยไปเมื่อสักครู่ค่ะท่านค่ะก็โอเค Assistive ได้ technology, ค่ะ at any level. ค่ะ At any level. Okay. So when are you going back? I'm going back on Sunday morning. Sunday morning. Yes, Sunday That's when morning. I'm flying out to Toulouse. Toulouse. Yeah. Oh. Yeah, I'm going to France. Okay. And then Monday morning. two weeks later, on the 15th, then I'm flying to Africa for a research project and then come back and then Singapore. And how are you going to teach? You have to make up all the Oh, it's absolutely just yeah. very, very busy. Yeah. And the forum we had at Kasetsat, and there were many deans from many universities, Kathmandu and Laos, and everybody wants me to come and then help the education system. But I said no, there is no time to do it because we have some important projects right In now Thailand. in Thailand. We have to Thailand. finish that one before I can. Yeah. Thank you. ดร.ดารณีบอกคลาดกันนิดเดียวบอกคลาดกันนิดเดียวไม่เชื่อ Yeah, because some of the projects we undertaking for some countries are very, very effective, and they become trainers of trainers, and it's effective, and that is why Singapore heard about what I did in other countries, and they want me to come and do similar project for them in August. But yours is priority because it's like Thailand is my second home. Thank you. Yes, my second home. And I would like you to sort of like give us maybe some sort of evaluation on each of them. Okay. Yeah. Yes. A little bit, a small profile, Yeah. so we know about them, Yeah. and then we can think of in the future Okay. how are we going to upgrade them more. Okay. Yeah, I don't want it just stop It's very here. soon. Okay. Yeah. Yeah. So Excellent.
we should have a profile of each of them. Okay, that would be great. Evaluation. Okay. And maybe in a written form. Okay. You know. All right. We'll make it official. Yeah. And then Not just the certificate. yeah, I don't want to absolutely. look at that. Yes. I want some details. Okay. And finally, I think ENSCO is part of our international expert. We are only 15 in that group, and it is by invitation, strictly by invitation. And we develop index for helping beginners to actually develop inclusive systems. And when it is very self-explanatory, so when we take them through step-by-step approaches to take to start a very effective, inclusive practice in wherever, whether it's district That sounds or interesting. yeah, absolutely. So we'll take them through that, and then follow up. When I come here for the seminars, then we'll find out because we'll give them the tools, and then they have to tell us how they're going to implement those strategies to work. Yeah, not just coming back to sit down in their. Okay, good. Sounds good. Yeah, I'm very, very pleased to meet you today and get to the detail of the project, because I will be mostly the one who will defend it. Yes. And I have to understand exactly what's going on, and because we are going to use quite a bit of money. Yeah. And so if I can get the figures soonest, and then she can develop the project proposal, All right. then we will have to quickly move on. Okay. When I go back, I'll meet with the international director, and then I'll explain the whole process, and then we'll get back to you. And could you give us an estimate for food for 20 people, 22 people, 23 or 20, as a group? Yeah. Yeah. Okay. Just estimate. So that if we want. If you want to opt for it, then you can opt for it. Right. Okay. Because we want to provide for them enough food, not starving. Yeah. Okay. Okay. All right. And maybe some pocket money so that they can spend. เราอาจจะทำตัวเลขกลมๆก็ได้แล้วในนั้นให้มีเงินที่จะค่าเดินทางค่ากินแล้วก็ค่าศึกษาดูงานทางวัฒนธรรมอะไรเงี้ยคือให้มันรวมกันไปอยู่ในนั้นแล้วก็เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เป็นก้อนเลยบางคนต่อคนเนี่ยเท่าไหร่แล้วเอามาคูณแล้วก็จบได้ค่ะ We'll show them the cheapest areas in Melbourne to be. Okay. Good food but cheapest areas. Yes. เหมือนสุนันทาเลย you show สุนันทา And she survived. Yes, she survived. Yes. Thank you so much for your time, and I hope to get back to you as soon as possible. It's lovely working with you. Thank you, Professor. Thank you. ท่านกลับยังไงคะ พี่ขับรถมา อ๋อค่ะ เห็นเขาบอกเมื่อกี้บอกว่ามันมีการแก๊สน้ำตาตกกระจายกันอย่างน้ำซ้อมซ้อมหน่อยครับ demonstration พอดีหนูจะพา เมื่อกี้เขาโพสต์กันแน่เลยแถว